pendengar tausiah pada Habib dengan mendengarkan sedikit nasyid qasidah dari Ustaz Irham. Beliau sekolah di Hadramaut, ini lagi liburan, doakan setahun setengah lagi lulus di Hadramaut, mudah-mudahan sukses jadi ulama ya, penerus Rasulullah SAW. Betul, Ustaz ansyid atau qalilan. فيا نفحات الله يا عطفاته ويا جذبات الحق جودي بزورته ويا نظرات الله يا لحظاته ويا نسمات اللطف أمي بهبتي ويا غارة الرحمن جدي بسرعتي إلينا وحلي أقدى كل ملمتي ويا رحمة الرب الرحيم تواجهي وأحيي بروح الفضل كل رميمتي ويا كل أبواب القبول تفتحي فإن مطايا القصد نحوك أمتي ويا سحب الجود الإله أمتري فإن أكف المحل تلقاك مدتي بحرمات هادينا ومحيي قلوبنا ومرشدنا نهج طريق القويمة دعانا إلى حق بحق منزلين عليه من الرحمن أفضل دعوتي فيا ربي ثبتنا على الحق والهدى ويا ربي أقبضنا على خير ملتي وعم أصولا والفروع برحمة وأهلا وأصحابا وكل قرابة وصلي وسلم دائم الدهر سرمدا على خير مبعوث إلى خير أمتي محمد المخصوص منك بفضلك العظيم وإنزال الكتاب وحكمته والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بذكره تطمئن القلوب. Alhamdulillah, beliau Munsif Habib Muhammad bin Ahmad Al-Jufri dari Taris Hadramaut. Ya, mudah-mudahan dengan kedatangan beliau kampung kita, ya terutama Banjarmasin, ya terutama khususnya kita, keluarga kita, zuriat kita semuanya mendapatkan keberkatan dunia wal akhirah. Beliau memulai ceramah beliau dengan mengucap alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan hati-hati kita semua menjadi tenang dan tenteram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad tibbil qulub. Dan semoga tambahan curahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan salam kesejahteraannya senantiasa Allah Subhanahu wa taala curahkan pada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang beliau adalah seseorang yang mudah-mudahan senantiasa ya bisa dengan kita senantiasa bersalawat dan salam kepada beliau, hati kita menjadi bersih zahir dan batin, karena beliau adalah seorang dokter yang bisa mengobati daripada hati-hati hambanya agar hambanya itu selamat dunia wal akhirah. Wa ala alihi wa ashabihi wa man bisunnatihi ilaihi mansub. Dan semoga salawat dan salam senantiasa Allah curahkan juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan kepada orang-orang yang senantiasa bersambung bernisbah kepada Nabi kita Muhammad SAW, para keluarga dan sahabatnya. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ahla hadzal majlis al-karim. Wahai ya, عجبت يعرف أن هناك مجلسا مجلسكم ثم لا يحضره. kata beliau, wahai artinya jamaah majelis yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ya andaikan ya orang-orang yang tidak bisa hadir itu bisa merasakan apa-apa yang kita rasakan di majelis yang kita hadir di sini, maka niscaya mereka pun akan ikut hadir bersama kita. مجلس لا يذكر فيه إلا الله سبحانه وتعالى. Majelis yang tidaklah di sini kecuali disebutkan, diagungkan nama Allah Subhanahu wa taala. ولا يذكر ولا يعظم فيه إلا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dan tidaklah di majelis ini kecuali diagungkan, dimuliakan nama baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولا يؤمل فيها إلا سنة المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. Dan tidaklah di majelis ini kecuali yang ada sekarang terlaksana adalah sunnah-sunnah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فهو مجلس نور على نور. Majelis yang mudah-mudahan ia membawa keberkatan cahaya, nur ala nur, cahaya daripada cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وحاضره لا يزال في سرور. Dan mudah-mudahan hati kita pun ia akan menjadi senang ketika hadir di majelis ini. ولا يزال سالما من جميع الشرور. Dan mudah-mudahan dengan kita hadir di majelis ini, kita, keluarga kita, tetangga kita, kaum muslimin semuanya mudah-mudahan diselamatkan daripada kejahatan dunia maupun kejahatan akhirat. نعم أيها الحضور. Wahai orang-orang yang hadir di majelis yang mulia ini, هذا هو مجلسكم. هذا هو المجلس الذي أكرمكم الله به. Ini adalah majelis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. فمجرد حضوركم فيه نلتم ما يناله الصالحون عندما يذكرون الله سبحانه وتعالى. Ketahuilah, kata beliau,
apa yang kita rasakan di sini, apa yang ketika kita hadir di sini, maka kita akan mendapatkan juga apa yang Allah berikan kepada orang-orang soleh ketika mereka hadir dalam majelis-majelis ilmu atau kebaikan. فكل ذكر قرأتموه بهذا المجلس له بشارة خاصة. Setiap orang yang hadir dalam majelis zikir kebaikan atau majelis ilmu itu adalah orang tersebut akan mendapatkan kabar gembira. جاءت من النبي صلى الله عليه وسلم. Sebagaimana disabdakan datang daripada sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ومنها هذا الذكر عندما قرأتموه وهو بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Di antaranya adalah tentang keutamaan yang mana kita tadi membaca Ratibul Atas. Di sana ada zikir ya la wala bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. فلو لم يكن في الراتب إلا هذا الذكر لكفى. Jikalau kata beliau dalam Ratibul Atas tadi, ya tidak ada zikir kecuali zikir bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Saya sudah cukup kata beliau zikir yang kita baca itu saja. فقد روى ابن السني بالسند الحسن. Diriwayatkan kepada ulama Ibnu Sunni dengan hadis yang baik. وذكره لنا الإمام النووي في كتابه الأذكار. Dan Imam Nawawi menyebutkan hadis ini dalam kitab beliau yang bernama Azkarun Nawawi. بأن سيدنا علي رضي الله عنه وأرضاه. Bahwasanya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu كان يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم. Beliau mengatakan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, إذا وقعت في ورطة والورطة هنا معناها المشكلة أو المصيبة. apabila seseorang terjatuh terkena musibah atau bencana, فقل بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. kalau dia membaca bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim, ماذا يحدث عندما نقول هذا الذكر فقط؟ kita sebenarnya bukan hanya ya membaca zikir ini saja. وماذا نحصل من الفوائد عندما تتحرك بها ألسنتنا؟ Dan zikir tersebut tadi kalau kita baca, insya Allah kita tidak akan terkena musibah atau bencana. اسمع البشارة. Dan zikir tersebut, insya Allah kalau kita baca, kita akan mendapatkan anugerah Allah, kabar gembira daripada Allah Subhanahu Wa Taala. وهي لكل من تعلق بهذا الراتب العظيم. Ini khusus bagi orang yang ada hubungan senantiasa istiqamah membaca ratib. نكمل الحديث حديث النبي. Nah, kita kata beliau menyambung daripada penyempurnaan hadis yang disebutkan tersebut tadi di atas. لكي نعطيكم البشارة. Untuk agar kalian kita ini mendapatkan artinya kabar gembira dengan kita membaca zikir tersebut tadi. Apa itu kabar gembiranya? وأكيد الآن الكل متشوقون ويريدون أن يسمعوا. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang senantiasa hati kita bisa menerima apa yang akan kita dengar sekarang. لأنه كلام صدق لا كذب. Karena kalam ini adalah kalam yang benar, tidak dusta. وحق لا باطل. Benar dan tidaklah batil. ويقين لا شك. Dan yakin tidak ada keraguan padanya. فاستمع بارك الله فيك. Maka hendaklah kita bersama-sama mendengarkan dengan telinga kita, kalau bisa harus dengan hati kita. فإن الله استمع فإن الله يصرف بها أي هذه الكلمات فإن الله يصرف بها من البلاء ما شاء. Yang membaca zikir yang tersebut tadi bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billahil azim, insyaallah dengan izin Allah, Allah Subhanahu wa taala akan singkirkan segala musibah-musibah
yang yang seseorang tadi inginkan akan dihindarkan Allah Subhanahu kalau dia membaca. عندك بلاء المرض الله عز وجل سوف يصرفه إن شاء الله. Terutama bagi orang yang sakit, maka baca zikir tersebut bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billah, insyaallah kita boleh sembuh dengan izin Allah Subhanahu wa taala. عندك بلاء السحر فإن الله سيصرفه إن شاء الله. Demikian orang terkena sihir, santet atau santet Dayak ya. Nah, baca itu insyaallah sing kada kena. Nah, عندك بلاء الجن فإن الله سيصرفه إن شاء الله. Demikian agar jangan sampai kita terganggu gangguan kesurupan jin. Banyak ini kesurupan ya kadang. Nah, yang istiqamah mengamalkan rati atas, ya mengamalkan itu aja di sini sudah terhindar itu jin, apalagi rati atas bijian ya malakan. عندك بلاء الدين والفقر فإن الله سيصرفه إن شاء الله. Tuh, demikian yang banyak hutang nih. Kita banyak hutang ya kada. Jadi insyaallah kamu baca ini, baca ratib insyaallah kada langsung baca aja. Kenapa kada terbayar aja itu Pak? Istiqamah. Insyaallah ada waktu yang Allah tentukan kena dibayarkan, dan orang yang susah insyaallah akan pegamatan Allah ubah kehidupannya menjadi kehidupan yang layak lah setidaknya. Sugih apa aja kalau baca kada sugih-sugih. Nah, ini orang ini kada paham ya, kada akan aja kada mau langsung berdiri gamatan penting kaung dulu hanya berdiri. Nah, itu ada proses. Allahu akbar, Allahu akbar. Zikir wahid fihi kull hadhihi fawaid. Tuh, hanya satu zikir bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwwata illa billah. Ini sangat luar biasa besar ya keagungannya dan manfaatnya kata beliau. فعجبت لمن يعرف مثل هذا المجلس ثم لا يحضره. Aku jisidin bingung jadinya orang yang mendengar atau mengetahui keutamaan sedemikian luar biasa zikir ini, tapi dia misalkan kada tergugah hatinya untuk hadir. Aku bingung jadinya jisidin. Padahal manfaatnya kan benar, haganinya bukan hagan yang siapa-siapa, hagan yang membaca. Nah, itu. Miskin, miskin di sini berarti kada berduit. Maksudnya miskin hatinya tuh kada terbuka, miskin berarti kada yang miskin duit aja Bang. Hati kada terbuka untuk kebaikan itu miskin, itu miskin akhirat. Amma antum mukarramin. Adapun kalian semua kata beliau, mudah-mudahan kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dunia wal akhirat. Allahu waffaqakum li'annahu yuridu an yukrimakum. Allah yang menolong kita untuk hadir di majelis ilmu, di masjid zikir. Ini artinya apa? Allah akan memuliakan kita dunia akhirat. Wa a'zam karamah fi hadzal majlis, dan paling kemuliaan dan paling besar kemuliaan yang seseorang mendapatkan anugerah Allah, kemuliaan yang besar pada ini majelis. Annallaha malikal mulk rabbus samawati wal ard khaliq kulli syai' yadhkurak ya Abdallah. Adalah ketika berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala, Allah yang maha besar itu mengingat kita. Fadhkuruni adzkurkum. Allah Subhanahu wa taala firman, wahai hamba-hambaku, hendaklah kalian ingat kepadaku. Pasti jawab ta'ala di dunia, di kubur sampai barzakh aku akan ingat kalian, akan aku selamatkan kalian dunia wal akhirat. Wa antum mimman bi'idznillah azza wa jalla taslamuna min al-hasrati yawm al-qiyamah. Mudah-mudahan kita ini termasuk orang yang tidak akan merugi dunia akhirat. Wa hal ta'rifuna kama rawahu lana al-Imam al-Baihaqi wa Tabarani, sebagaimana diriwayatkan Imam Baihaqi dan Tabarani an Sayyidina Mu'adz radhiyallahu anhu wa ardhah, pada sahabat yang bernama Sayyidina Mu'adz radhiyallahu anhu, bi anna ahli al-jannah la yatahassaruna ala syai'. Ahli al-jannah, bahwasanya kata beliau, orang yang sudah berada di surga mereka tidak merasa rugi illa ala sa'ah marrat alaihim lam yadhkurullah subhanahu wa ta'ala fiha, kecuali ketika mereka hidup di dunia itu kosong daripada ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sudah masuk surga itu bisa menyesal
Kenapa? Karena ketika hidup di dunia ada waktu sedikit saja, sebentar yang dia lupa mengingat Allah Subhanahu wa taala, apalagi banyak. Sedikit aja rugi. Udah masuk surga merasa rugi, apalagi banyak. Begini ya. فكيف إذا مر يوم كامل لم يذكر الله سبحانه وتعالى. Itu sejam, 2 jam, apalagi di sini sehari semalaman lupa kepada Allah, alangkah pada rugi lagi. فالصالحون يتعجبون من هذا الأمر. Tuh, orang-orang soleh mereka merasa aneh dengan perkara yang demikian ini. يرون إنسان جالس ليس عنده شغل ليس من أمر الدنيا ولا الآخرة جالس فقط هكذا ولا يذكر الله عز وجل. سبحان الله. Orang soleh bingung melihat manusia-manusia yang duduk-duduk gawiannya dunia kada, akhirat kada. Ini ngarannya kayak apa nih? Ya, duduk berdiam ngelamun ya kada. Nah, ya mengkirakan dunia kada, mengingatkan akhirat kada juga. وقد كان سيدنا عمر بن الخطاب يكره الرجل السبهلل. ما هو الرجل السبهلل؟ هو الذي ليس له هم بعمل الدنيا ولا عمل الدين. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, beliau ini kata ketujuh. Kalau ada seseorang itu, iya, kadada gawian, benggawi dunia, kada begawi. Kalau misalkan jadi safam kada juga, jadi misalkan ya pak ibadah di masjid kada juga, dunia kada ada, akhirat kada ada nih. Sayyidina Umar kata ketujuh orang yang ya nganggur itu ada ketujuh. ويعجب البعض من الصالحين لمن يشتكي دائما من الهم والغم والخوف والمرض وهو عنده الدواء موجود. Masya Allah. Ya. Ada orang yang senantiasa sehariannya ini merasa sakit, aku dia merasa kurang, merasa ini macam-macam lah, punya keluhan, bahasanya galau, padahal ini bisa obatnya. كان سيدنا جعفر الصادق رضي الله عنه وأرضاه من كبار أئمة أهل البيت ومن كبار أئمة أهل السنة والجماعة. Imam Ja'far As-Shadiq radhiyallahu anhu termasuk orang ulama besar Ahlussunnah wal Jamaah. وهو من مشايخ الإمام أبو حنيفة النعمان. Beliau adalah salah satu guru daripada guru-gurunya daripada Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu. نعم. والإمام أبو حنيفة شيخ الإمام الشافعي وإمام مالك. نعم. Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu itu gurunya Imam Malik dan Imam Syafi'i mazhab kita radhiyallahu anhu. والإمام الشافعي شيخ الإمام Ahmad bin Hanbal. Sedangkan Imam Syafi'i imam mazhab kita, beliau adalah guru daripada Imam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu. Idzan nahnu ahlus sunnah wal jamaah lana sanadun bi sanadi ahli al-bait alaihim salamullah. Kalau kita ini ahlus sunnah wal jamaah mengaku pasti namanya ahlus sunnah wal jamaah itu sanad keilmuannya bersambung dari guru-guru sampai kepada keluarga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada sambungannya ke keluarga Rasulullah. Mada yaqul Sayyidina Ja'far As-Shadiq? Apa yang dikatakan oleh Imam Ja'far As-Shadiq radhiyallahu anhu? Ajibtu liman ubtuliya bihammin. Ajibtu liman ubtuliya bihammin wa yaghfalu an qawlillahi subhanahu wa ta'ala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yang maknanya kurang lebih gini, aku di sini bingung pada seseorang yang banyak ditimpa oleh kegalauan, kesedihan di dunia ini. Ya, apakah ini kada tahu? Padahal ada amaliyah yang bisa menghilangkan segala keduka citaan hidup di dunia ini, yaitu dengan membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. فإن الله سبحانه وتعالى يقول بعدها فاستجبنا له ونجيناه من الغم. Itu sebelum ya ketika seorang Nabi Yunus bin Matta radhiyallahu anhu, beliau ketika mengamalkan amaliyah di perut
ya hud ya ikan hiu yang besar ditelan Nabi Yunus itu, beliau baca terus la ilaha illallah subhanahu itu, maka dengan zikir tersebut Allah Subhanahu wa taala menerima doa Nabi Yunus dan menyelamatkan Nabi Yunus daripada permasalahan beliau. وعجبت لمن ابتلي بضر أي مرض ويغفل عن قول الله سبحانه وتعالى أو عن قول رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Puji sidin lagi yang Ja'far Shadiq bingung pada seseorang yang tertimpa penyakit atau ya ada yang sakit lah, itu inya kenapa ada perhatian, padahal ada firman Allah Ta'ala ya ketika ini Nabi Ayub ya, Sayyidina Ayub dia mengatakan Rabbi Inni masani ini ya Allah ulun ini tertimpa, artinya kesakitan kesusahan ya, maksudnya dia dulu kepayahan, maka pianlah yang bisa menyembuhkan mengatasi segala apa yang ulun. نعم في القرآن يا أخ سفيان، في القرآن الله عز وجل يقول نص الآية وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، ولكن في الدعاء نقول ربي لكي ندعو صح، ربي إني مسني لكي يفرقون نعم بين الآية وبين الدعاء. نعم kita membaca Rabbi maksudnya dulu itu padahal itu bukan apa itu doa. Kalau kita berdoa maka ya Allah Tuhanku, padahal di ayat itu kata iznada ketika Allah Subhanahu wa taala ya ketika Nabi Ayub beliau menadahkan artinya mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala, manggil ya Allah. Nah, itu dengan panggilan kita. Tapi kalau kita berdoa sorangan kadang baca Al-Qur'an kita langsung ya Rabbi masaniyad dur wa anta arhamur rahimin itu. Fa inna Allah Ta'ala yaqulu ba'daha fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Ketika Nabi Ayub dan Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau membaca la ilaha illallah gitu, maka Allah Subhanahu wa taala menjawab ya doa beliau tersebut dan Allah Subhanahu singkap segala sesuatu yang ditimpakan yang tertimpa Nabi Ayub daripada kesusahan kepayahan. Wa ajibtu liman ubtuliya bi khauf min an-nas, khauf min al-jin, khauf min al-hukuma, afwan al-hukuma la tadhkur, وخوف من أي شيء يغفل عن قول الله عز وجل حسبي الله ونعم الوكيل. Tuh, kata Imam Ja'far Shadiq lagi melanjutkan kalam beliau, aku jisidin dia bingung dengan seseorang yang terkena satu ketakutan jin atau hantu atau santet macam-macam lah, atau pelet kan lain ini pelet lah, ini pelet tahu lah. Nah biar bila timbul jatuh hati pada Tuhan orangnya, timbul cinta orang Tuhan, lucu bener ini anom orang lebih ini ya apanya kada tahu ya tasbih hasbi Allah atau hasbunallah wa ni'mal wakil. Masyaallah. لقول الله عز وجل في سورة آل عمران ada di surah Al Imran بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Ketika yang arti Allah alam bimuradi, ketika manusia itu berkumpul mereka tertimpa macam-macam ketakutan, maka semua mereka itu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, menyerahkan segala permasalahan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tolong segala permasalahan mereka tersebut dengan membaca hasbunallah wa ni'mal wakil. Idza qulta hasbunallah wa ni'mal wakil, madza yahsul ba'daha? Apabila kita kata beliau membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, ya Allah cukup apa yang kami dapatkan ini daripada cobaan musibah, pian aja udah yang mengatasinya aja, yang lain gak ada kawah dah, ulun serahkan kepada pian aja, pian yang sanggup menyelesaikan permasalahan ulun, keluarga ulun ya urusan ulun, gawian ulunnya biar baik, pian aja dah menyelesaikannya, ulun kada mampu lagi sudah, anak kawin ya kada mampu juga dah, pian aja yang mengurusi dah. Nah itu bahasanya biar dimudahkan. Subhanallah. Wallahu yaqulu ba'daha
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. Maka ketika orang membaca hasbunallah makin, maka ternyata segala permasalahan yang menimpa orang tersebut berubah dibalik Allah menjadi orang tadi mendapatkan kenikmatan dan anugerah, artinya kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ala al-Quran. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita dianugerahkan ya kada mempunyai kitab Al-Qur'an kalamullah. وعجبت لمن ابتلي بمكر الناس. Masyaallah. Aku di sini ya Imam Ja'far melanjutkan kalam beliau, nasihat beliau. Aku bingung di sini, merasa aneh dengan seorang yang ditimpa dengan mungkin dipaksa atau diancam orang gitu. يغفل عن قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Dia lupa dengan ayat daripada Al-Qur'an yang Allah firmankan, wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibadi. Allah menserahkan perkara urusan ulun ini ya Allah kepada Pian, karena Pian adalah Maha mengetahui dengan segala permasalahan yang dirasakan oleh hamba-hamba Pian. عندك مشكلة في محكمة، عندك مشكلة عند دائرة من الدوائر، هناك من يريد أن يضرك، اقرأ هذا وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Kalau kita ada permasalahan di sini, ada ya terkena inilah fitnah, misalkan dihukum atau apa, padahal kita kena menggawi itu. Lalu kita misalkan bermasalah ditangkap orang macam-macam ya kada, dituduh orang macam-macam, padahal kita kena menggawi itu, maka kita baca ini di sini. Insya Allah hindarkan segala sesuatu yang tidak kita inginkan tersebut. فإن الله يقول بعدها فوقاه الله سيئات ما مكروا. Tuh, maka Allah Subhanahu wa taala kalau kita baca ini, maka apapun yang orang itu bermaksud ingin menipu daya kita, ingin memfitnah kita, menyakiti kita, insyaallah akan Allah hindarkan. أذان. خلاص انتهى. Doa. دعاء أخير بس. أخير. أنا أزيد من عندي. سيدنا جعفر الصادق تمام. أزيد من عندي. وعجبت لمن أراد الطمأنينة. Terakhir itu beliau. Bagi aku Imam Ja'far Shadiq terakhir kalam beliau, merasa aneh dengan orang yang ingin mendapatkan tenangan hatinya, ويغفلوا عن ذكر الله. tapi dia lupa tidak mengingat Allah Subhanahu wa taala. لأن الله تعالى يقول ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Padahal di Al-Qur'an jelas perhatian kata Allah alam yang shadiq, bahwasanya tidak ada yang bisa menenangkan hati-hati kalian. Qulub itu jamaah, berarti kita nih otak hati ini galaunya banyak. Kalau qalbun kan galaunya satu, ini banyak galau pribadi, anak, bini, usaha, stres banyak. Itu semuanya bisa tenang dengan mengingat aku ya Allah Subhanahu wa taala. فاللهم انفعنا بهذا المجلس. Amin. Dan Allah memberikan manfaat yang besar dunia akhirat bagi di majelis. واجعلنا من الذاكرين. Kita termasuk orang yang mengingat Allah Subhanahu wa taala. واجعلنا من الشاكرين. Dan kita termasuk orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. واجعل الذكر لنا جالبا لكل خير. Mudah-mudahan kita subhanahu mendapatkan segala kebaikan dalam segala penjuru, دافعا لكل شر. dan kita terhindar daripada segala kejahatan. مصلحا لنا ولوالدينا وأولادنا. Ya, dan juga mudah-mudahan semua kebaikan ini didapatkan bagi orang tua kita, anak-anak kita, keluarga kaum muslimin. برحمتك يا أرحم Dengan الراحمين. rahmatmu yang luas ya Allah. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alamin. Nah, mudah-mudahan dengan kedatangan Nasib Al-Jufri kita mendapat keberkatan dunia akhirat. Jazakumullah khair ala hudurikum ya habib. Masyaallah ya, yajma'ukum maratan saniyah insyaallah. Amin. Bi khair wa bi afiyah. Ya masyaallah. Ma Ustaz Arham insyaallah. Ya kabul ya. Wallahu a'lam bishawab. Minta ridha. Adzan.